Tere tulemast Valga Jaani kirikusse. See on ka tuntud siin ka linnakirikuna ja see kirik on siis nagu Jaani kirikud on meil kõik Eestimaal pühendatud apostel Johannesele, on just see kirik pühendatud ja esimene teada on ka veel, et siin esimeseks vaimulikuks Johannes oli Johannes siin, et siin see oli juba siis veel 13. sajand, kui on sellist andmed teada. See Johannesele pühendatud kirik on siis loodud või alustatud ehitamist 235 aastat tagasi ja selle mõte oli siis, et siin linnas on olnud kogu aeg puukirikud, need on hävinud sõdadega ja see kirik on siis rajatud kohe protestantliku kirikuna, kuna siis Liivimaal jõudis kohale Rootsi kuningriik ja sellega siis ka muutus maa protestantlikuks, alustati siin selle kiriku ehitamisega. See kirik on siis loodud siin enamuses annetuste ja toetustega ja kiriku arhitektiks oli siis ehitust ka juhtimast, arvatavasti oli Riia linna arhitekt, tema oli Kristof Haberland ja tema on siis mitmed kirikud Liivimaal loonud. Tema stiiliks oli tuua sisse varaklassitsismi, seega on see kirik siis meil barokki lõpp ja varaklassitsistliku stiili alguse ajad. Kirik on omapärane just selle poolest, et ta on ovaalse põhiplaaniga. Siin on palju varaklassitsistlike elemente juba toodud, kuid samas on näha siis ka veel barokki ajastu lõpu arhitektuurise elemente. Ja kirik on siis loodud või pühendatud ka esimene kogudus, kes siin kirikud siis kasutama hakkas, oli enamuses saksakeelne. Ehk saksa koguduseks oleme pidanud seda kogudust, et see oli siis Jaani kogudus. Ja siis saksakeelsed jumalateenistused toimusid siin kirikus pärast seda algusaega. Ja veel on siis ka teada, et on Läti inimesed liitunud selle kogudusega, kuna Valga linnas siis hõlmas ta kahte kirikut, siin Valga Jaani kirik ja ka Lugasi või Luke kirik, mis oli maakirikuks siin samas lähedal, siis see kirik oli esialgu veel abikirikuna Luke kirikule või Luke kogudusele, kuni siis iseseisus ja oma vaimuliku sai. Ja siis 140 aastat tagasi, 1880 on siin ka rahvusliku ärkamise tuultega tõusnud eestluse huvi ja eestlased, esimesed eestlased on siis ka tahtnud luua kogudus siit sellesse kirikusse ja 1880 alustati siis ka eestikeelsete jumalateenistustega, rajati eestikeelne kogudus, mis sai Peetri nime kandvaks ja ongi siis, võime tõdeda seda, et see kirik on ka siis Eesti Valga või Eesti kultuuri hälliks olnud. Kiriku ehitamisega siin Valga linnas on veel põnev lugu, nimelt kui kirik ka ehitati nurgakivi rajamisest, ehitati kirik üles kahe aastaga ja siis jäi annetuste puudumisel või teadmata põhjustel ehitus seisma. Ning kirik sai katuse alla ja kirikul puudus torn ja 23 aastat läks. 1816 oli see, kui lõpuks kirik valmis, kui kogudus juba seda kirikut oli ehitanud ja arvata võis, et ka mingil määral kasutati, siis see kirik ei olnud veel pühitsetud jumala teenimiseks ja jumala teenistusteks pühakojana.
Ja teada on siis 1812, kui kirik oli valmis, aga torni veel ei olnud, siis hakati otsima edasiminekut ja hakati otsima võimalusi, kuidas torn rajada. 1813, kui on lugu meile rääkinud ajalugu sellest, et Aleksander esimene oli siit kas siis linnalt lähedalt mööda sõitmas või linnaga kokku puutus, et see kreisi linn vajas, kirik vajas torni ja siis keiser oma kohalolu märgiks ja selle usu soosimiseks ka annetas Aleksander esimene 5000 rubla. Ja selle rahaga ja inimeste annetustega siis sellele kirikule ehitati juurde veel ka torn ja see torn on oma plaanil siis kolme korruseline. Esimeses korruselt lähevad trepid ja ülejäänud siis kahel korrusel lähevad edasi redelid ja huvitav on veel, et kiriku tornikiivri all on ka ajanäitaja kell olnud, mis siis üle 100 aasta töötas teadmata Saksa meistri poolt looduna mehaaniliselt üle tõmbamisega, kuni siis möödunud aastal 2021 tekis selline suur vajadus, et seda kella ei osatud enam parandada, et ta käimas hoida, siis oleme inimeste annetustega ja Valga valla tuel ka uue kellade mängu ja ajanäitajatele elektroonilise ajanäidikud peale pannud. Nii et tornis on ajanäitaja kell kolmes küljes näha, näitab aega ja kaks kella, mis siis löövad ikka meie luterliku tavajärgi kellasid nii täistunnil, pooltunnil kui ka siis pühapäeval juba varem, kui jumalateenistus kell 10 algab. Ja nüüd paar sõnaga sellest klassitsistlikus stiilis ehitatud altarist. Siin altari ülemises osas on mustal tahvli kirjutatud saksakeelne tekst ja loen selle teksti ette. See on teisest ajaraamatust. Nüüd on mu silmad lahti ja mu kõrvad panevad tähele palvetamist selles paigas. Nüüd olen ma valinud ja pühitsenud selle koja, et minu nimi oleks seal igavesti. Mu silmad ja süda on seal iga päev. Ja see altar, mis on siis selles linnakirikus, on ka ehitatud just kiriku sisse. Selliselt, et altari tagal on veel ka käärkamper ja sellel altaril on siis kujutatud, maalitud on ta seda hetke, kui Jeesus Kristus hauakoopast väljus üles tõusnuna. Et see on üks selliseid haruldasi motiive ka siin Eesti altari maalides. Ja veel on kaks kõrval, mis on arvatavasti selle altari maalide ansamblis koos käinud. Kes on selleks autoriks olnud nii altari maalile kui teistel maalide pole teada, arvatakse, et keegi Saksa meister ja kuna siis Saksa kõrgkultuur siin ka oli väga tugevalt sellel 19. sajandi alguses siin Valgas, kui seda kirikut ehitati, et siis võisid olla ka kindlasti väga palju mõjutusi Riiast ja Riia linnas siin, nagu on see kiriku arhitekt meil ju olnud. Ja viimastel aastatel on ka, kui Eesti sai 100 aastaseks, on kogudus teinud sellele pühakojale oma kingituse ja selleks on olnud siis lippujalg, kus me oleme nii Eesti, Läti rahvuslipud lisanud, kui ka on siis veel üks lipp ja see on siis linnalipp. Linna, Valga linna lipp on roheline, mille keskel on siis valge triip ja linnakirik on siis sümboolselt selle linna lipu või linna mõtte hoidjana praegust linna vardja.
Linnakirik on siin ka viimastel aastatel võtnud vastu palverändureid, kuna Camino siis Santiago de Compostela palverännurtee on rajatud siit läbi Lätiga Valgani ja Valga linn on üheks siis selle Läti palveränduritee punktiks. Nii nagu on siis ka Pärnu Jaagupi just teisel pool jääb. Ja viimastel aastatel on siin käinud rohkem, üha rohkem inimesi, kes seda palverännaku teed ette võtavad nii Eesti kui Läti poolt, kui ka teisi inimesi, kes on reisil või ka tutvumas linna ja meie Baltimaadega. Siis on inimest olnud põnev küsida või vaadata, et mis siin altari taga on, et kas see altar on kõik sellises suur ümmaskune altar, kas see on kõik kive täis. Ja oleme näitanud, et altari taga on siis käärkamper, mis on rohkem sellise kantselei funksiooniga ja sotsialiseerumise koht, kus meil on palve ja pühapäevakooli ja konfirmatsioonitunnid. Ja siis on eriti põnevaks kohaks see, kui altari taha oleme pakkunud inimestele vaadata, et mida altari taga võiks näha. Ja kui siis altari taha vaadata, siis saab kohtuda seal ise endaga või sa näed seal ise ennast. Ja kirik selles pühakojas olevast loost veel rääkida koguduste nimelugu on see, et Valga Jaani kirikus on Peetri Lukke kogudus. Algselt oli siin siis Jaani kogudus või Johannese kogudus, mis oli saksakeelne ja saksakeelse kõnelevate inimestega koos olid koguduse liikmeteks ka lätlased. 1880, kui Eesti kogudus loodi ja üle 140 aasta tagasi, siis on see Eesti kogudus siin olnud, kui Eesti kultuuri aluse panijaks ja see koht siis on olnud ka Eesti kultuuri või Eesti Valga hälliks, on Peetri kogudus kasvanud ja jõudnud sinnani, et on praeguselt peamiseks koguduseks, kes kasutab Jaani kirikut. Ja kui Eesti vabadussõja järel Eesti piir rajati siin, siis ka pidi Läti inimesed pöörduma oma lugasi või oma lukke koguduse juurde ja siin koguduses olevad siis eestlased, kes olid lukke koguduse liikmed, jäid siis siia Eesti poole. Niimoodi siis tekis Peetri kogudusele juurde veel ka lukke kogudus ja need kaks kogudust on siis olnud ühe nimega kogu sellest ajast 1923 edasi. Ja 1946 peale sõda siis lõpetati ka Saksa koguduse tegevus siin, sest paljud Saksa inimesed olid siis siit juba eelnevalt sõja eest emigreerunud või ka põgenenud ja seetõttu ongi jäänud siin Jaani kirikus Peetri Lukke kogudus. Üks unikaalne kirikus olev orel on veel ka, millele tähelepanu osutada. Nimelt on see ainus Eestis restaureeritud ja kasutusel olev Friedrich Ladekasti orel. Ja see orel on siis siin ka praegust olnud kogu selle aja. On väga mitmekesise muusikaga andmas kontserte ja jumalateenistustel mängimas ja sellel orelil praegust täitub siis 155. aasta ka.